L'organizzazione è molto arricchita. Ci prepariamo anche per il prossimo start della consigliera finale con la